Бүгүн Николай Тарскай аатынан Туймаада стадиоҥа куораттааҕы баһаарынай гарнизон үлэһиттэрэ саха национальнай көрүҥнэригэр аан бастакытын тэриллибит күрэхтэһиигэ кытыннылар. Манна биһиги корреспондеммыт Туйаара Андреева сырытта. Саха сирин биллэр-көстөр күүстээх спортсменнара, ону тэҥинэн куораттааҕы баһаарынай гарнизоҥҥа үлэлии сылдьар байыастар саха төрүт оонньууларыгар күрэс былдьастылар. Баһаарынай быыһыыр сулууспа үлэһиттэрин ортотугар маннык күрэҕи тэрийээри, иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаатын төрдүс нүмердээх баһаарынай быыһыыр чаас начальнига Петр Пестряков олоххо киллэрдэ. Бастаан толкуйдаан бараммын, онтон уолаттары такасытаан хайаан сөбүлэспиттэрэ. Кыттааччылартан бастаан аҕыйах киһини кыттааччы гыммытым, онтон дьэ толкуйдаан уон киһигэ дылы тиэрдибитим. Барыта бу куорат федеральная противопожарная служба туохтара байыастара. Дыгын оонньуу рекордсмена Дьулустан Ноговицын уонна мас тардыһыыга аан дойду чемпиона Павел Черноградскай кытталлар. Күрэхтэһии биэс көрүҥүнэн барда. Ол курдук баһаарынайдар ыстаҥаҕа, хапсаҕайга, мас тардыһыытыгар, таас көтөҕүүтүгэр уонна 4 километр уһуннаах сүүрүү дистанциятыгар күрэстэстилэр. Үчүгэй үлэм поддержкалыыр. Махтал тойоммор Петр Филипповичка уонна үлэлиир коллективпар. Бу күрэхтэһиигэ Петр Филиппович эрдэ эппитэ. Бу МЧС биһи бэйэбит отрядтиир күрэхтэһии оҥорорбут диэн многоборье. Ону эрдэ билэммин бу конечно, основной старт хайым буолбута уже многоборьелар. Аны бу билигин уже сезон почти бүтэн эрэр. А так эмиэ бу дьарыкка, бу күрэхтэһиигэ формабын поддержкалыыртым. Түмүккэ кыайыылааҕынан ис сулууспа сержана Дыгын оонньууларын быйылгы рекордсмена Дьулус Ноговицын ааттанна уонна саа ыларга сертификат тутта. Иккис миэстэҕэ Павел Ноговицын, үһүскэ Виталий Васильев кыайыыны ситистилэр. Бүгүҥҥү күрэхтэһии тэрээһинэ олох үчүгэй. Бастакы күрэхтэһии буолан онтон бастакы күрэхтэниитэ буолла. Уолтар бары үчүгэйдэр. Туох диэххэ Бэйэм оттон многоборьенан дьарыктанаммын. Ол иһин оттон мин эрэллээх оҕус кииристим. Бастыырга оттон туохтаабыт эрэллээх этим. Туяра Андреева, Виталий Абрамов, Саха телевидениета, Дьокуускай.